Suena así. Dice esa canción como gaya. ¡Eso! Esa es. ¡Ay! Esta vez sea, ¿eh?